Yeah, people, remember, subscribe, share and like. See it yah, we deh wid di great Iceberg and di real Rockstar. Iron to di gun. Iron gun deh. Remember, yuh know, subscribe, share and like. Well preserved. Yeah. Well, so today we a talk bout one topic bout fuck. Yeah. Dis a man a seh him a 68 tomorrow, and di only ting him want a just pussy. What yuh want, Ice? Pussy all di way. Pussy all di way, nothing else. And what Iron Gun a tell him seh? But I know seh pussy nuh all di way, yuh know. But yuh can sick and waan fuck. A we a talk bout. Yuh can sick and lame and a talk bout pum pum. So what yuh seh, him lame? Cause one broke alone tek whole heap a time fi build back. And if yuh have any lame bone, it nah better if yuh fuck no pussy. So what yuh seh, dis man lame? Then di man weh have strokes, mi bredren. Who? Nuh di man weh yuh a talk to, Don. So what yuh seh, yuh get strokes, mi Don? Yeah, but mi nuh get no strokes inna mi cock. Get strokes, but dem inna mi cock. What is it? What is it? Mi get strokes fi stroke up mi cock. When yuh get stroke, but none inna yuh hood? No. So tomorrow, a pussy all di way? All di way. No tomorrow, any day. Any day. So, yo, yuh feel seh yuh can have a gyal pon a back shot? Like, how long yuh can tan pon a back shot wid a gyal? As long as mi can, as long as mi tan till mi drop off. That is right. Yuh just gwaan till yuh pop off. Time mi drop off, a time enough. Yeah. So what yuh seh, Gun? Yuh nuh feel seh him can manage it? Well, mi nuh know bout some bwoy, yuh know, but when mi go a bed wid gyal, a war mi go. Weh yuh go? War. So yuh chop dem up and beat dem up and all kind a sitten mi do to dem. Alright. A nuh pretty business. So tell yuh like one weh yuh do to dem. Huh? One weh yuh do to dem. No, mi seh when mi inna one bed wid a gyal, a war mi deh. So mi nuh know weh some man a tell mi bout sex. Yuh choke dem, strangle dem, beat dem. Everything weh dem deh fi get, dem deh get. Yuh hood dem like crazy. It's everything weh dem fi get, dem deh get. What yuh seh? What yuh seh when I know? Mi nuh want no pretty cock fi mi cock fi mash up, throw down, chamba chamba. Ah, what yuh seh? Some man got dem pretty cock fi yuh fi look pon. Pussy fi done fi yuh. Mi cocky a fi pussy. Nuh want no pretty cock. Lorraine, one bag a Guinea and yuh nuh ask nobody if dem want none. What mi seh, royalty. Real life. One bag a Guinea and yuh nuh ask. Can't beat up yuhself pon di pum pum dem. Yuh haffi love yuhself. Oh, yuh know seh a Guinea mi a business. And when a man a fuck a gyal, him fi prize him fuck. Wah seh, fuck fi prize? Yeah man, fuck fi have whole heap a value pon it, cause di type a juice weh man feed dem body pon and eat and drink. Nuh cheap. Countryman Iron Gun. Real. Countryman Brady, wah a gwaan? Man, I get up now, Brady. Island boy. Man, I get up now. Brady, how yuh gwaan, so man? Alright, see one in there. Go beg him. Alright, give mi one a Guinea. Give mi one a Guinea. Hey man, gwaan like a girl, so man. Bumboclaat, bwoy. I'm just a mad. Weh yuh mean on pussy hole? I'm just a madman, man. Weh yuh mean on pussy hole? Go on, Guinea, man. Just come and beg yuh things, so. Hey man, gwaan, so man. Yuh a beg man him thing. No, hold on. I force mi see this. I will, is a madman a come from one fight. Weh yuh know no bumboclaat? Watch out, watch out, watch out, watch out. Bumboclaat. No, mi haffi go left from here, so. Man, how are you, man? Yuh gwaan like a country man. How yuh gwaan, seh? Yuh think a yuh berry? Bumboclaat, yuh be like we share, man. Oh, seh what? A share di man a share right now, yuh know. Share right weh? Yuh know seh? Aye, weh share gwaan? And him in gas pot and him nothing get money. If yuh waan live long, yuh haffi mingle wid woman. And everything yuh haffi share. If yuh waan live long, yuh haffi mingle wid woman as a man. And weh him get dem from, man? Weh him get dem from, General? Bloodclaat, brother. Yuh nuh meet dis a man yah name Wanga? Who name Wanga? Him bad and bumboclaat. A Richard Poor mi name. Mi boy, eh. Put it on in, man.